Halo guys, balik lagi di channel gue Iksora. Di video kali ini gue mau balas dendam. Gue mau balas dendam, pokoknya gue mau balas dendam, gue gak terima. Walaupun ini udah terjadi udah cukup lama, tapi gue masih gak terima dan gue masih pengen balas dendam ke Meira. Kenapa? Buat kalian yang nontonin video-video gue, kalian pasti tahu gue pernah di prank sama Meira yang gue diklakson-klaksonin. Pokoknya kita nanti Astagfirullahaladzim. Iya yang klakson-klaksonin, aku mah gak ngelaksonin depanku. Aku bilang Medi, gue yang klaksoni mobil ngarepku. Kalau klaksonono aku bilang Medi. Astagfirullah, iya. Kalau kalian belum tonton bisa tonton di sini atau di sini. Di video itu gue bener-bener kesel banget, gue bener-bener emosi banget. Ya kalau udah tau lah ya, udah lihat sendiri lah. Jadi gue tuh penasaran gitu loh, gimana kalau misalnya yang mengalami hal kayak gitu tuh Meira gitu loh. Kira-kira dia tuh bakal emosi juga atau enggak, atau dia bakal kayak gimana? Karena ya seperti kalian tahu sendiri, Meira itu orangnya ya seperti itu. Halus gitu, lemah lembut gitu. Kalau dia diklakson-klaksonin orang itu, dia kira-kira bakal marah-marah juga atau sabar atau gimana gitu loh. Gue cuma penasaran aja sih sebenarnya. Tapi supaya nanti nggak ketahuan, supaya nanti nggak Meira curiga dan lain-lain, gue nanti bakal ngepranknya gue nggak ada di satu mobil sama Meira. Jadi hari ini Meira tuh taunya gue ada kepentingan tersendiri, gue meeting sendiri, gue nggak akan ketemu sama dia, dia pun punya kegiatan sendiri. Jadi hari ini tuh kita nggak ada jadwal untuk ketemu. Itu pertama. Jadi Meira harusnya taunya kita nggak akan ketemu. Itu pertama. Yang kedua, nanti gue akan kerja sama Mbak Iroh untuk pas gue ke rumah Meira nih, gue akan kontak-kontakan sama Mbak Iroh. Mbak Iroh itu mbak di rumahnya Meira. Meiranya lagi di kamar atas atau enggak, karena kamar Meira di atas. Terus kalau misalnya ada di dalam rumah ya nanti Mbak Iroh yang keluar aja. Gue minta tolong ambilin kunci mobil Meira. Jadi nanti Mbak Iroh akan ngambilin kunci mobil Meira, kasihin ke gue. Jadi gue bisa akses mobilnya Meira yang diparkir di luar. Dan gue akan minta tolong Mbak Iroh sebisa mungkin menjaga supaya Meira tuh nggak keluar rumah. Tapi kemungkinan besar paling Meira di kamar doang sih, karena ntar gue bakal masang-masangnya ini masih cenderung belum jamnya Meira nanti mau keluar. Jadi Meira tadi izin sama gue mau keluar itu sekitar siang, dan ini masih pagi gitu. Jadinya gue masih punya spare waktu banyak. Paling ini Meira masih di kamar goler-goler dan lain-lain. Jadi ntar gue minta tolong Mbak Iroh ambilin, terus gue akses mobil Meira. Nah di mobil Meira itu ada kotak tisu favorit dia yang gue udah kepikiran itu bisa gue kotak atik. Jadi kotak tisu itu nanti gue bisa pasang kamera gue yang kecil, gue taruh di situ. Dia suka taruh di pojok mobil dia gitu. Jadi dia bener-bener di dalam mobil nih nggak ada gue. Jadi harusnya dia nggak ngira kalau itu tuh di prank. Dia nggak kepikiran. Gue berharapnya gitu sih. Gue berharapnya, tapi nggak tahu ntar gimana ya. Jadi biasanya kalau misalnya gue ngeprank kan ada gue nya gitu loh. Gue ada di mana, gue lagi sama gue di prank, lagi sama gue di prank gitu. Tapi ini nanti nggak ada gue, nggak ada Misha, nggak ada siapa-siapa. Dia lagi nyetir sendirian, tiba-tiba dia digituin, diklakson-klaksonin. Jadi harusnya itu akan ngebuat Meira nggak curiga dan akan menunjukkan reaksi asli dari seorang Meira. Kalau digituin tuh dia tuh akan gimana gitu loh. Jadi nanti sebelum gue nyampe rumah Meira agak jauhan gitu, gue mau bikin tulisannya dulu. Terus kita ke rumah Meira, kita pasang semua. Ya udah nggak usah lama-lama lagi, gue langsung ke rumah Meira. Let's go. Oke, gue udah deket di rumah Meira. Kita akan bikin tulisannya dulu. Gue udah siapin kertas, gue udah siapin semua peralatan gue, spidol. Gue akan tulis, gue akan bales apa yang kau perbuat dulu ke aku. Tulisannya dulu Meira tuh nulisnya tolong klakson sayang. Tulisan gue bagus banget dah. Tolong klakson dong abang. Memikat abang-abang yang nyetir di belakangnya Meira gitu. Tapi ini masih ketipisan, gue mau tebelin dulu. Agak lama juga ya. Daripada kelamaan kalian nungguin gue nulis lama-lama gitu, ini gue selesaiin dulu, vlog gue matiin dulu. Kita langsung lanjut pas kita udah sampai rumahnya Meira dan kita tinggal pasang kertas ini di mobil Meira. Oke? Oke, tiba-tiba gue dari sini. Sorry nggak bisa gue vlogin semuanya karena tadi buru-buru cepat-cepat. Tadi gue udah sampai dekat rumahnya Meira, gue parkir mobil agak jauh di sana yang nggak sejalur sama jalan biasanya Meira pergi dari rumah, yang nggak dilewatin sama Meira. Gue jalan kaki dulu dan ya udah. Terus gue tadi udah kerja sama Mbak Iroh buat minta kunci mobil Meira. Dan ini
sekarang gue udah di dalam mobil merah. Terus gue harus gerak cepat supaya nggak kelamaan, supaya nggak keburu merah mau keluar. Tadi nih gue udah jadi tulisannya, udah gue tebelin. Tolong klakson dong abang. Tolong klakson dong abang. Dan gue sudah siap alat tempur. Gue akan pasang dulu di belakang. Kamera gue yang satunya yang kecil akan gue taruh di pojok kiri sini, ke arah kamera di dalam kotak tisu yang udah gue otak-atik. Langsung aja gue cepet-cepet pasang. Sorry kalau misalnya nggak bisa gue videoin semuanya, karena gue harus segera mungkin selesaiin ini, oke? Yang penting adalah prank kita berhasil dan gimana reaksi merah, bukan preparation gue ini, oke? Bye. Oh iya, gue mau ngasih info. Jadi biasa merah keluar dari rumah itu lewat pintu ini atau lewat pintu itu. Nah, gue udah kerja sama Pak Soleh sama Mbak Iro. Pak Soleh itu drivernya merah buat parkirin mobil merah di sini. Jadi kalau merah keluar dari sana atau sana, itu dia langsung masuk ke pintu mobil gitu. Atau kalau nggak lewat situ, dia akan lewat sini, langsung masuk. Jadi dia nggak akan ke belakang. Harapannya gitu. Tapi kalau sampai dia ke belakang ke bagasi, ya udah berarti gue apes, gagal. Dan ini gue udah pasang. Tolong klakson dong abang. Jadi kita lihat aja ntar gimana reaksi merah. Let's go, nggak usah lama-lama. Gue pasang dulu kamera gue di pojok, kamera kecil gue di pojok mobil merah di dalam kotak tisu. Let's go.
Merah telepon. Tadi dia udah telepon, ya mati. Tadi dia udah telepon, terus gue bilang gue lagi meeting di CP. Ini dia telepon lagi nih. Gak tahu nih dia udah tahu apa belum akhirnya. Tapi belum gue angkat, mati. Ini gue anyway, gue nunggu di pinggir jalan tapi agak jauh dari rumah Merah sengaja supaya kita nggak papasan gitu loh di jalan. Kok Merah telepon? Kenapa ya? Tapi kok nggak telepon lagi? Coba kita yang telepon kali ya. Gue malah takut dia kenapa-kenapa gitu ntar. Telepon gue nggak diangkat. Siapa yang naruh coba? Tolong klakson dong abang. Pantesan aja dari tadi. Ah elah, siapa yang naruh coba? Capek tahu. Merah telepon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayang, ada yang jahat sama aku. Jahat apa? Masa mobil aku ada yang nempelin Nempelin apa? tulisan kayak kamu. Tulisan kayak aku apa toh? Tulisan aku yang ngeprank kamu. Hah? Masa? Kamu kualat ya? Jangan ketawa. Ini suruhan kamu ya. Kok suruhan aku? Nah kan kamu nggak ada di rumah aku. Emang aku nggak di rumah kamu. Aku lagi di depan ruko sih ini. Dimana? Emang kamu di mana? Di deket rumah, depan Super Sambal. Oh, di situ. Aku panggil ini deh, temanku deh, biar kamu diselamatin. Tunggu ya, biar temanku datang ke situ. Biar diurus sama dia. Ini temanku preman Bekasi. Preman Bekasi ini. Masa Ratu Bekasi digituin? Bentar ya. Assalamualaikum. Oke, kita OTW dulu, kita nyamperin Merah. Oke, kita udah nyampe. Itu Merah tuh. Bentar kita parkir dulu. Kok tulisannya nggak ada? Udah diambil sama dia apa? Ini Merah nih, tulisannya udah nggak ada. Aku carain tulisannya kok nggak ada, kamu mau? Dari mana? Kamu dari mana? Hah? Dari situ, koordinasi sama preman-preman Bekasi buat lindungin kamu. Kenapa kamu jahat? Kenapa kamu nempelin ini? Kamu emosi nggak sayang? Aku nggak tahu. Aku tadi cuma gini, pasang, oke, aku pasrah. Apapun reaksi kamu, ya itu adalah kamu gitu. Kamu marah nggak? Marah? Serius? Emang sering di klaksonnya? Sering yo. Mana ini ganjen banget lagi, udah love-nya nulisnya abang. Ini sih mana ini, aku kan gak gelap sayang. Aku malu dong kalau waktu di akhir yang lewat. Mana aku udah buka kaca gini. Sumpah? Dia liatin aku. Kamu buka kaca sampean? Makasih abang gitu. Aduh, aku puas banget ini sumpah. Aku Kamu puas tahu banget gak, ini aku bangsan. lagi sakit gigi. Aku pusing tau gak? Maaf ya. Abis ini aku beliin apapun yang kamu. Aduh, jatuh kameraku. Aduh, aku langsung kualat nih. Abis ini aku beliin apapun yang kamu mau deh. Serius. Enggak. Kalau sakit. Gue puas banget. Pembalasan sudah berakhir. Ya aku nggak tahu sih kamu tadi gimana. Aku harus lihat footage. Aku biasa aja sih. Kamu- Tadi kayak coba Din. Kamu tahu nggak? Reaksi kamu direkam di mana? Gak ada. Iya nggak mungkin nggak ada dong. Kalau nggak ada ini videonya nggak jadi. Pojok kiri, kotak tisu ujung ada lubang kecil. Itulah fungsi kamera super kecil, super mini. Keren. Puas banget. Lu ngerti gak sih, Buat aku banget. malu. Jadi semua marah-marahmu tadi itu kerekam. Untuk mengobati keemosian kamu, aku punya satu kabar baik. Setiap kali tadi kamu diklakson, tet gitu, itu aku akan menyumbang, aku akan bersedekah 50.000 untuk sekali kamu diklakson. Sedekah ke? Utsman Foundation. Serius? Serius. Emang tadi aku berapa klaksonnya? Ya nggak tahu, nanti kita lihat footage-nya dulu. Aku nggak tahu juga total kamu diklakson berapa. Alhamdulillah dong. Ya makanya, pokoknya
Satu klakson 50.000 gue sumbangkan, gue bersedekah ke Utsman Foundation. Utsman Foundation itu adalah organisasi non-profit kita yang kita udah bergerak beberapa bulan ini. Yang kita setiap hari Jumat kita ada hashtag sedekah Jumat. Itu kita mengumpulkan donasi dari semua kalian, followers kita, subscribers kita yang ingin berdonasi. Minimal 15.000 itu 15.000 sama dengan kita beliin satu nasi box. Kenapa ada minimalnya 15.000? Karena satu nasi box harganya 15.000. Kita setiap hari Jumat kita menyumbang donasi yang sudah terkumpul, kita belikan nasi box, dan 30% yang terkumpul kita sedekahkan ke pesantren tahfiz Quran. Dan kita nggak ngambil sepeser pun dari itu, kita benar-benar pure semuanya sedekahkan uang-uang dari teman-teman. Nah ini tadi setiap kali Mel di klakson itu akan aku sumbangkan 50.000 untuk Utsman. Jadi kalau 20 kali 1 juta aku sumbangkan ke Utsman untuk sedekah Jumat besok. Jadi kemarahanmu tadi, emosimu tadi terbayarkan lah. Baik kan? Daripada kamu klakson tak ngeprank aku. Tadi aku emang aku lagi karmanya Mas Wayan ya. Mas aku takut, aku deg-degan kayak aku merasa semua orang tuh nyalahin aku gitu loh sayang. Aku jadi takut mau nyetir, aku jadi salting gitu loh. Aku harus gimana? Kamu ke kiri salah, kanan salah, Iya, kenceng apalagi salah. di perempatan situ kan crowded orang. Aku ngerasa aku dikelaksonin banyak orang jadinya. Pokoknya gitu, prank gue kali ini gue udah puas banget. Tapi tetap aja gue tetap mau menghargai emosi merah tadi. Aku mau pulang. Setiap emosinya akan gue sedekahkan untuk teman-teman kita yang membutuhkan. Jadi Utsman itu uangnya kita sedekahkan, nasi box itu kita bagikan ke kaum-kaum duafa, anak yatim, panti asuhan, orang-orang yang membutuhkan intinya. Nanti kita kasih sedikit foto-fotonya kegiatan kita. Itu foto-foto kegiatan kita yang selalu kita rutin lakukan setiap hari Jumat. Dan kita itu ada grup lain yang sekarang udah ada sekitar 700-an sama hampir 800 orang yang rutin setiap Jumat mereka bersedekah di Utsman Foundation. Kalau kalian mau join langsung aja kontak adminnya di sini. Instagramnya Utsman Foundation itu kita berdua yang handle. Insya Allah kita amanah. Oke, ya udah gitu aja kali. Makasih ya. Iya, sama-sama. Ya udah gitu aja, makasih udah nonton video sampai selesai. Kalau kalian suka video ini, kalian bisa like video ini sampai 100.000 likes. Walaupun susah sih. Biasa aja tadi. Subscribe channel Ixora, kita menuju 3 juta subscribers. Follow Instagram kita berdua, Brand Fashion kita berdua, follow Utsman Foundation juga. Subscribe juga channelnya Adinda Kamu nggak Amira. ada meeting? Meeting nggak ada. Maaf ya. Gak apa-apa. Bayarkan. Bye.